Hewan laut ini bukan dari film fiksi, tapi nyata dan hidup di dunia kita. Fakta 1. Turritopsis dohernii alias ubur-ubur abadi. Dia bisa kembali muda terus-menerus. Ya, dia secara ilmiah tidak bisa mati tua. Fakta 2. Ikan barelai punya kepala transparan, matanya ada di dalam kepalanya dan bisa melihat ke atas melalui tengkorak bening. Fakta 3. Cumi-cumi kaca seluruh tubuhnya transparan, hampir tak terlihat di air laut. Fakta 4. Axolotl laut bisa regenerasi bagian tubuhnya, bahkan jantung dan otaknya. Fakta 5. Ikan fangtooth punya gigi super besar dibanding ukuran tubuhnya. Tampilannya mirip monster laut. Masih bilang laut itu biasa aja. Fakta mana yang paling bikin kamu kaget?